Kızıkkına. Bu boğan tugel bu koralay. Boğanға okşağın. Hamma kızdıklar. Selam Hasan, selam Amina. Selam. Siz nima turanda bahaslaşayınız o? Бұл koralay mı? Elle boğan. Ayda Ural менен Humaydan harayıq. Haumıhığız ballar. Selam kızkaylar. Koralay boğandan немеһеннән айырыла? Qoralay яки илек боландар гаиләһенә караган озын муйынлы, нәзик аяклы, кыска койрыклы кырагай хайван. Улар кайда яшәй? Күбрәк урманлы далала, сәнскеле үлән араһында яшәй. Нима ашай? Үсемлектәр менән туклана. Яй көне яңгыз яшәй, кышын 10-15 баштан өйөр оештыралар. Ыста, әллә мөгезүлә бар. Ни өсөн береһендә мөгезү бар, ә икенчеһенең юк? Ата кәзенекендә генә мөгезе була. Уны ел һайын ноябрь-декабрь айында алмаштыра, ә апрель айында яңы һыу үсеп сыга. Ысын ата кәзегә оҡшаған. Qorалайҙарҙың артҡы аяҡтары алғыһынан оҙонораҡ. Нимә улай икән? Шәп һикерә торган хайвандарҙың шулай була. Әйтәм өләсәй, һикереп уйнап йөрөһәм, коралайым ти. Һине иркәләп, яратып кына өләсәйең шулай тип әйтә. Ҡоралайҙың һикереүенең оҙонлоғо 6 метрға етә. Ого! Һәм дә ул бик яҡшы ишетә, шулай уҡ йән һиҙеү һәләте яҡшы үҫешкән. Әйткәндәй, дуҫтарым, Ҡоралайға бағышлап йырҙар ижад ителгән, шиғырҙар яҙылған, бейеүҙәр ҡуйылған, фильм төшөрөлгән. Эйе, әйткәндәй, Тап-Тамыр телеканалы төшөргән Ҡоралай фильм әкиәте Башҡортостанға ТЭФИ бөтә Рәсәй конкурсында тәүге еңеүҙе беренсе бронза арфиҙа алып ҡайтты. Минең Ҡоралайым, һинһеҙ нисек, ҡайҙан яралайым, Ҡоралайым, минең Ҡоралайым, һинһеҙ нисек, ҡайҙан яралайым. Урал һымай ҡыҙыҡлы, кәрәкле мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайыҡ. Борон заманда йәшәгән ти бер хан. Ул хан үҙенең ғәҙеллеге, изгелеге менән дан алған. Ә бер көндө хан үҙен ишәккә әйләнгән икән тиеп төш күргән. Эй, хужам, ни булды һеҙгә? Тип һораған вәзире. Эй, ҡурҡыныс төш күрҙем бөгөн. Ҡурҡыуҙарығыҙ юҡҡа сыҡһын. Һеҙҙең кеүек бөйөк ханға нимә булһын инде? Әйтергә кәрәк, ул вәзир бик хәйләкәр булған. Ә ул ҡараңғы төндә вәзир йоҡламаған, сапҡын көткән. Килтерҙеңме мин ҡушҡанды, а? Эйе, килтердем, ҡалйәнәттәре. Бына хеҙмәтең өсөн. Һәйбәт. Таң да атҡан, хан
йокынан торган, гадәти көн башланган. Калага алыстан бик зур кунак килеп төшкән. Безнең калага Һиндстандың билдәле төш юраусыһы килеп төште. Төш юратырга ашыгыгыз. Икенсе төндөлә хан шул ук төште күргән. Һәм ул Һиндстандан килгән төш юраусыны исенә төшергән. Шунан ябай кеше булып киенеп калага сыгырга, сәер төшенең ни аңлатканын белеп кайтырга булган. Төшеңдең нимә аңлатканын беләм мин. Һине зур бәла көтә. Ишәккә әйләнергә тиешһең. Урлашмаһаң, ишәк буласаҡың. Ишәк буласаҡың, ишәккә үрләсәкең. Карап тора хан, баҙарҙа малайҙар урлашып йөрөй. Хатта анау фил шуңа оҫта икән. Хан иң ҙур ҡауынды сәлдерергә булған. Хоп! Ай, шайтан! Нимә минең башыма тотнаһыңлы? Кис булған, баҙар ябылған. Ишәк булырға яҙғандыр инде миңә, тип ҡайғырған хан. Изгелекле кеше, ал инде тауыҡты, балаларым ас. Эй, миндә әле тауыҡ ҡайғыһы юҡ шул. Кәрәк һиңә хәйерсе. Изгелекле кеше, тауыҡ һатып ал. Тауыҡ? Һимеҙ генә тауыҡ. Көтөп тор, аҡсаһын алып сығам. Ярай, көтәм. Аҡсаларым ҡайҙа һуң? Хужа, бай. Аҡса юҡ хәйерсе. Осто тауығың. Тауыҡтар осамы ни? Алдаҡсы, сығар тауығымды биртем мин һиңә. Тәрҙе ысҡындырмаҫ борон, һапырт мынан. Алдаттылар. Ә һин нишләп ултыраһың да, изгелекле кеше? Бәлә көтә мине. Төш юрасы берәй нәмә урламаһаң, ишәккә әйләнәһең тине. Шулай итеп, тимерсе менән батша тауыҡ урларға булғандар, үҙҙәренең тауығын. Ул мәлдә баяғы вәзир ошо байҙа ҡунаҡта булған. Теге тауыҡ ботон кимереп ултырған. Шунан вәзир байға әйтә икән. Иртәгә беҙҙең ханда мәжлес була. Кеше күп була. Һин ипләп кенә хан туҫтағына теге шыйыҡсаны тамыҙырһың. Шунан ул ишәккә әйләнер. Шунан мин хан, ә һин вәзир булып ултырасаҡ. Ой, бүйік ханыбыҙға ҡурҡыныс янай. Вәзир уны ағыу эсереп ишәккә әйләндерергә уйлай. Хакимды иҫкәртеп өлгөргә кәрәк. Ой, Алла, бөгөн үк өлгөртөргә кәрәк, әйтергә кәрәк уңа. Иртәгә һарайҙа осрашырбыҙ. Батшаға һөйләп биребеҙ. Унда түгел бит әле. Шулай итеп хан һарайында ҙур табын ҡоролған, күп халыҡ йыйылған. Ә яуыз уйлы вәзир менән бай хандағ уларға уңайлы мәл көтөп ултыралар икән. Тимерсе кисәге танышы хандың үҙе икәнен күреп аптыраған. Хан үҙе тороп Тимерсене ҡаршылаған. Кисер мине, олуғ хан. Мин бит кисәһеҙҙе таныманым. Үт.
Кадерле кунагым булырһың. Мә, тот сүкешеңде. Рәхмәт. Ә вәзир менән теге бай хан туфтагына агыу ҡойоп та өлгөргән. Хан үҙенең дуҫын иң түргә мендереп ултыртҡан. Туфтаҡҡа агыу һалғанды ла аңғарған. Һеҙ ҡушҡанса булыр, хан. Туфтаҡтарҙы пыртылыша энәки бәлки. Аҡһаҡал яуыз вәзирҙе әүрәтеп торған, ә аҡыллы фил туфтаҡтарҙы алмаштырған. Булды, тип уйлай вәзир. Хәҙер хан ишәккә әйләнә. Хәҙер беҙ һинең менән. Хәҙер беҙ һинең менән. Хәҙер һинең менән. Хәҙер беҙ һинең менән. Беҙ һинең менән. Ләкин бөтәһе лә киреһенсә килеп сыҡҡан. Бәләкәстәр, шуны онотмағыҙ. Тәбиғәтте һаҡлау беҙҙең бурыс, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығын. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Шатлығым